Smarta'nın Sihirli Çantası. Hadi boyayalım. Bu Smarta. O odasını topluyor. Smarta'nın bugün ne yapacağını merak ediyorum. Merhaba. Merhaba. Yürüyüşe çıkmak ister misin? Ama dışarıda yağmur yağıyor. Smarta'nın uygun bir kıyafet seçmesine yardımcı olur musunuz? Burada çok fazla elbise var. Yağmurda ne giyebiliriz bir düşünelim. Bikini? Hayır. Yağmurluk? Evet. Kışlık şapka? Hayır. Peri kostümü? Hayır. Lastik çizme? Evet. Teşekkür ederim. Siyah beyaz giysileri sevmiyorum. Güzel görünmüyorlar. Benekli. Teşekkürler. Hadi birlikte renklerin isimlerini söyleyip kıyafetin boyanmasını sağlayalım. Turuncu. Yeşil. Mavi. Böyle çok güzel oldu. Şimdi yağmurda yürüyebilirsin. Lastik çizmelerin gölette bile içine su almaz, ıslanmazlar. Smarta'nın yeni elbiselerini renklendirmek istiyor musun? O zaman anne ve babanıza sorup siyah beyaz resmin çıktısını alın. Sonra da renklendirmek için boyayabilirsiniz.